Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq miqzaq hawr-eu khaqdzerzaq deuq-euq garkawv mae. Yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq-anr cawba-eu ghaq yageuf mae. Khaqdzerzaq uqduq pyeuf-awr, miqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Kali-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu uqduq pyeuf-eu garkawv maqaer, khaqdzerzaq deuq-aq, yaqmiqzaq-euq uqduq pyeuf-eu garkawv maqaer, Miqyaer-aq, Kali-euq uqduq pyeuf-eu garkawv maqaer, nawmaf bi ghovshaw mawf mir-a laer ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq sheuqghae-eu maeqnan ya caw tae mae. Yaqmiqzaq tiq ghaq nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, jan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu jeq lafkhoer irluf nar, yaqciq yaqcu mr-eu baqdanae kakhof-eu jeq yanya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-anr jeqhuq bae ghaq mirtsa hawr-eu Erbav-anr bae-euq mae. Khoeruqtaf, murjur bijur ghaq-euq ghaq-aq, Aqdaq ghaq maqngeur-a. Murjur bijur ghaq-awr Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu ghaq, yaqmiqzaq ghaq nae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq deuq-aq, heujeq yasiq nya mae. Yaqmiqzaq deuq-aq, khaqdzerzaq navmaqtser ghaq baqjae-a laer yasiq nya mae. Teubaqda nae, yawqha-euq miqzaq-anr yawzeu baw-awr yawmuiq-aer daef taf jawr taf-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaqmiqzaq deuq shiqshaq jir paw ghaq baq nga laer-aq, guiqlanq saflar paw-aq, khaqdzerzaq deuq lof-aer daef-eu jeq tiqkawv mae. Jeqbir ya-euq jeq khawf tiqkawv mae. Aerkhawf, yawqha ghaq baq-eu jeq-anr yanr-awq. Aqcawq sanqtiq tiqpaq-aer ghae-eu jeq-anr yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 21, yawhuiq 7 yawnyir 21 lafkhoer-eu, aqcawq kharaer gar narhaq nar, yawqha yaqkhav-euq dawqdoer khawf, yawqha-anr gaq keuvle taef-a. Gardanr tsoeq-awr guiqlanq pyeuf-awq. Tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq taef navmaqtser gardanr tsoeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar, gar yamyaq dzaeq-eu mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-a. Yawzeu baw-awr lafov yawmuiq-aer jawr nya-awq. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq deuq-euq dawq narhaq-awq. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 27, yawhuiq 10 yawnyir 27 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq dawq narhaq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf ngaq-euq maeqnan caw tae lar-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqpar shir mae. Ngaq-euq aqlaf-anr nae aqyawfmaf-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq maqcae dov geuf nya-a. Yawr khoerdeuq ngaq-anr biflaf-eu ghaq pyeuf-eu ngaq Da-aq, dawqtawvluf khoertav huiq-eu ghaq mae. Ngaq Da nae khanqlanr taq-euq uqmov aqyawfmaf-anr tiq ghaq-iq maqcae geuf ghae nya-a. Aqda hawr-eu ngar-aq, aqyawf tiq ghaq ma laer aer-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer-eu, saqlar Aqbyaqhaq-euq dawq narhaq-awr, saqlar Aqbyaqhaq-anr sanqpaq laer kur-eu mae. Yaqmiqzaq deuq aqsurghaq maqkaq, yawmuiq jeq mr-awr guv-eu nuima anr nar, saqlar-euq aqbur deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzawgeuf paq-aer ghae-eu yaqmiqzaq, miqzaq yawbymr tiq ghaq povmawr-eu-aq maqawq-a. Miqzaq yawbymr tiq ghaq arnavni poeq nga laer aernar, khaqlo shaer lof-aer poeq-eu mae. Khaqdzerzaq ghoe coer-eu mae. Yawqha khaqdzerzaq-anr coeqler-eu jeq maqmr-a. Khaqdzerzaq-anr mrcu nya-eu mae. Saqnmr saqpar khawf yaqnya mae. Dzaqdzaq dawrdawr sav uiq taq nya-eu mae. Yawqha-euq nymrkhanq lafkhoer dzoeqdzaq yawr mrnya-eu mae. Mrdzaq khawf dawr-eu paw khawf yawbymr mae. Yaqsiq tsawrganr khawf anr duidui-eu mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu khawf yawr siqnya-eu mae. Yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr yawmuiq-aer lavsav-awr hawpir nya-eu mae. Jeqgaq jeqka mr-eu khawf, yawr bymr yawr nya-awr jirjeuq yawr gaqjeuq nya-eu mae. Aqcawq khawf yawzeu yawr baw-eu mae. Aqyawf dawq ngaeq dawqtmr mr-eu khawf, yawmuiq-aer sharnoeq ganr-awr ngaeq-eu tmr-eu mae. Nymrkhanq lafkhoer dzoeqdzaq mr-eu yawr nya-eu mae. Teubaqda nae Khaqdzerzaq ghaq khawf, aqyawf-euq zaqdeuq khawf, aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, bym dui nya duidui-eu aqma tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqcawq taf-aer bym dzaeq nya dzaeq ganr dzaeq dzaeq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer bym-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr guv-awr mr-eu zaqmiqzaq deuq-anr noeqpoeq-eu tsaq mae. Aqcawq nae bi hawmawf-eu jeq maqya. Arghaer muiq-eu jeq khawf maqya. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu zaqmiqzaq-anr aqcawq jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Kalizaq-euq khaqdzerzaq deuq-anr taf-eu garkawv deuq-anr khawf narhaq sher. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 3 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr aq jov-aer taf-eu nya. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-awr, zaqdeuq miqzaq deuq yawqha-euq aerdawq narhaq-awr, yawzeu baw-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq nymrjir-anr jeqhuq maqghaqler-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr maqbosav nya-a. Miqyaer-euq Kalizaq armur-aq, yawqha-euq yawqjir lafkhoer jawr-eu myav taef-aer maqjawr-a. Teumirnae, jeqhuq yawqha-euq yawqjir nymrjir lafkhoer jawr-eu miqzaq deuq zaqdeuq-anr jeqhuq ghaqler-awr, Miqyaer-euq garma-anr yawmuiq-aer sheuqmaeq naeq-awr, aerdawq narhaq-awr nae maqngeur nar, Kalizaq armur lafkhoer bosav-eu laer aer-eu-aq, shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq nuima huiq-eu manr-eu baqdanae, Miqyaer nae yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer, maqya pyeufni jan-eu jeq lafkhoer ghaqkhav loflar-euq tsawrhaq yabi pyeuf mae. Aqcawq ja bu ja doer gar yadaq-awr, naef saqdaq nae lawrjmq khmr taq-euq gar-anr maqya bi paf ler-eu gharduq, Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq yawzeu baw-eu tsawrhaq yabi pyeuf mae. Teumirnae, jeqhu yawqha-euq yawqjir lafkhoer yawmuiq-aer sheuqghae-awr, yawqha-euq yawqjir-anr yawmuiq-aer sheuqghae nyalar nar, yawqgar yawq jawr-eu Kalizaq armur-anr khawf sheuqghae-ir nyalar taef-a. Teumirnae, yawqgar yawq-anr maqsheuqghae-ir minav-aer, jeqhu yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr sheuqghae-awr, yawqha-euq yawqjir nymrjir-anr maqaer, yawqha-euq Kalizaq armur-anr maqaer, jeqhu sheuqghae jawr-awq. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 7, yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu maqya mawr-euq garkawv deuq-anr yanr-awr daef-eu gharduq, Miqyaer Nawrav-anr dawq bif ngae, Nawrav narhaq geuf-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Aqyawf Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaqdeuq yabuq-ir ni sar baoq ma tiq lar tsov-euq mae. Khoerlof-aer mr-euq shar-euq lafkhoer, Miqyaer-anr byaerdzae-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf ghawqcaev caev-awr, jan-eu baqdanae Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr aqyawf ya-euq mae. Aqbyaqhaq khawf tiqkawv mae. Nawrav lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ngar nawq-anr bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr ir-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-anr kur ngae, Aqbyaqhaq narhaq geuf-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Yawqha aqgar ya ir-eu laer maqsiq nya khawf, yawqha-euq mirkhanq-anr byaerdzae yaf-awr dov ir-euq mae. Miqyaer nae sarjax dzaq-euq maqsiq maqsur-eu mirkhanq-anr jawr-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Aqyawf mirkhanq khoerkhanq lafkhoer tiqkhaeq nar tiqgar saefghawv ghawv ghawv-aer jawr-euq mae. Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav khawf, khoerlof-aer ghawv ghawv-aer jawrjawr-aer can-awr, Irtsav-euq aqli Yaqkov khawf, khoerlof-aer jawr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer nae sharnoeq-awr tsovtaq-euq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu meuq-anr noeqtmq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer shaqdui dui-eu aryamq keuvle taef-a laer siqnya-awq. Tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu, pyur-anr maerjuir juir-eu, khanqsaer jaev-eu, nuima huiq-eu, manr-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu, aqda aqma-euq aerdawq maqnarhaq-eu, guiqlanq-anr maqsiq nya-eu, uqduq tanq-eu yawsanrkhof-anr maqtaqhuiq-eu, ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-eu, aqcawq-anr maqdaef tsaq-eu, jabu jadoer-eu, dawf-eu cae-eu, guvlar paq-aer juiv-eu, yawmuiq jeq-anr muir-eu, sarjax puiq-eu, nuima anr-eu, maqnoeq-eu nuima huiq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, navmaqtser byawq gha mo gha-eu jeq-anr gaq-eu, uqduq tanq-eu yawsanrkhof-anr lafnyir paw taef-aer caw tae-awr, khoer-euq baoq-anr maqkhageuf-eu, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, arsaq saq-eu arnan keuvlar nar, ghawqmyani dovlar pyeuflar-eu mae. Teumirnae, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr garjawq jawq, aqyawfmaf tiqpav na deuq aqcawq-euq nymr-anr ir-awr, iqbax khavbaev kan-awr, shiqshaq jir nuilov ghawqmya jeq maeqnan caw tae luf-eu ghaq baq-eu yaqmiqzaq deuq-anr shuir tawv geuf-eu mae. Yaqmiqzaq khoerdeuq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr arnavni maeqnaeq khawf maqsiq nya lar-a. Tsawrhaq-euq yaqyo yaqkale-eu khawf khoerlof-aer dur taef-a. Nawr-aq-euq zir-anr keuvle-euq jeq-anr dur taef-a. Ircuf maqdanq pymq danr-eu jeqhu heumyav nan lafkhoer, Nawr-aq lawq lafkhoer dav urler ngae nan keuvni, tsawrhaqzaq deuq jaqbyawq dawrbyawq byawqbyawq-aer sheuqdanq dzaqtaf-eu maqcaevler-a. Ircuf huiqle-awr aqyawfmaf-anr danqdzaq ghae ngae keuvni, aqjeq keuvle-eu aqyawfmaf-anr maqsiq ler-a. Tsawrhaq-euq yaqyo oe ngae khawf khoergar dur taef-a. Khoerngae, tsawrhaq nyiq ghaq yamr luf gar tiq ghaq-anr tsawrhaq-euq yaqyo nae sheuqghae-awr, tiq ghaq-anr byaerdzae yaq taef-a. Yaqmiqzaq nyiq ghaq caertanq tanqluf gar tiq ghaq-anr sheuqghae-awr byaer yaq taef-a laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq sanqpaq aqgeu ngae nan oe-eu nawmaf maqsiq nya-eu mirnae, yawbeur beur laer jawr-awq. Smrkhoeq khoeqlar-eu aryamq-anr nymrsanr ghaq siqnya lawnmr-aq, smrkhoeq khoer-anr irkanr lafkhoer maqbi urkeuv larni yawbeur beur-aer jawr-awr lofkhmq taq-euq yawduq baw taef-a. Irkanr lafkhoer maqbi urkeuv larni yawbeur beur-aer jawr-awr lofkhmq taq-euq yawduq baw taef-a laer nawmaf siqnya mae. Khoermirnae, nawmaf aqmyanluf laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawrluf ngae, tsawrhaq-euq yaqyo yaqkale taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uryav mirkhanq lafkhoer Yawrbav laer myanr-euq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr sarjax yif-eu lafkhoer uqduq tanq-eu mae. Yawlaeq jeq maqmr ni yanyan-aer daefluf-eu muiq-eu jaq-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf pyeuf-eu mae. Yawrbav jaqbyawr kharlawr ngae, yawqshawq navluf yawnaf-aer tur-awr, aqyawf-euq zaq yawqghaq navluf-eu gharduq lawr-eu saer-eu jeq mr-awr shawr naeq-eu mae. Aqyawf-euq zaq tiq ghaq na, maqnoeq maqdur-aer Miqyaer-anr mrbanq-eu bawle laer aqyawf khanqlanr-eu baqdanae khoerlof-aer mr-eu mae. Sarjax yif-eu jeq baqdanae iqbax pyaeqnaeq-eu guiqlanq ya-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq baqdanae iqbax-anr gajawq jawq nya-eu mae. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 21, 22, yawhuiq 11 yawnyir 21, 22 lafkhoer hawsher. Ghaqkhav-eu aqda tiq ghaq guirdeuv-eu keuka tiqkuf laeqhmq taq-awr, aqyawf-euq nymr-anr lofpir luf ngae, aqyawf-euq myawqganq maqbyov-ir-a. Aerkhawf, aqyawf navmaqtser ghaqkhav dzaeq-eu tiq ghaq deuvcae cae lar-awr, aqyawf-anr deuvghaq ngae, aqyawf nuima huiq-eu aqyawf guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf yurgeuf ghae jir-awr, khardeuv ya-euq jeq bigeuf taef-a laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 35, 39, yawhuiq 12 yawnyir 35, 39 lafkhoer aer-eu, nawmaf jofpaf deurgeuvni paf-awr, cirkhmq dovtaq-awq. Yawqha-euq bawleq oermr bar-eu bawq-iq ghae gar ir-euq ghoflar-awr, larghov-anr khoflar ngae, larghov jatawvni pannaeq-eu laer lofluf-eu tsawrhaq deuq lof-aer laeqhmq deur taq-awr, bawleq ghoflar ngae maqyuf khavni lofluf-eu zaqkhav deuq guiqlanq huiq taef-a. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Bawleq ghaq jofpaf paf-awr, aqyawf-euq ghawrmawr khawf khawqbyawr lavdawv naeq-awr, aqyawfmaf-anr khawqdzer-anr nuir-awr bidzaq taef-a. Bawleq khoerghaq uqcif saerghanr maqngeur nar, uqcif saerghanr yapoer doer taw paw ghoflar-eu khawf, aqyawfmaf maqyuf khavni lofluf gar yamawr nar, zaqkhav khoerdeuq guiqlanq huiqdui dui taef-a. Aerkhawf, heulof-aer siqnya-awq. Nymrsanr ghaq smrkhoeq lar-eu aryamq siqnya lawnmr-aq, smrkhoeq-anr irkanr lafkhoer maqbi dav ur keuvlar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr aermawf mae. Aqdui jan-eu zifdan ni anr ngae, Kali oeka lawnmr-aq, aqdui buq-ir law-ir-eu garma danr-eu mae. Aerkhawf, jan-eu ghaq baq-ir-awr jawr ngae, Kali oeka nar-aq, aqjox-aer ghae nmr, daef-eu saflar yasmq ir-euq mae. 10 nan 100 nan, 10 khof 100 khof jan-eu zifdan ni taq-awr jawr-euq khawf, ghaq baq-ir-euq tiqnan-anr Kali oeka nar, nawq-euq gharduq guiqlanq maqpar baw mae. Teumirnae, nawr janlar-euq nan-anr nae shir ngae nan keuvni Kali-anr jan-eu zif-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, nawmaf yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Maqngeur nar, nawmaf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, Kali oe taef-a laer aer-eu mae. Ngar Kali-anr jan ma laer aerkhawf ni, jan-eu ghaq baq-ir-awr, heulof-aer daef nar yanr-awq. Aqgaf ja uir dawryaeq-eu, aqcawq-anr dawq-eu cae-eu, nuinanq nuiyu maqanr-eu uqtaf, aqcawq-anr coeq-eu civ-eu, pyurshuir-anr maerjuir jawr daef-eu aryamq-anr Kali oe nar, nawq-euq gharduq noeqtmq duq tiqjeq maqpar jav mae. Teumirnae, yanr-awq laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae, khaqdzerzaq yawqha-euq nymrkhanq zaq-anr yawmuiq-aer daefnya jawrnya ni mr-eu uqdzan ghaq yapyeuf mae. Miqyaer nae bif-eu aryaq artiv yawfjir-euq uqduq, aryaq-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awr, aryaq yawmuiq-aer yazmq-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan jaceuq ma. Zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngaq-anr bi yurlar, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr khawf shaq-eu, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaq-eu, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.